Hello guys, mumeze neza? Ani kuri KZ TV, murabona ko twishikiye muri vya birori vya Babalao. Guys, gusa icyo nobasaba, muwe murabikora, mugire subscribe kuri Kelvin Zihot, ntimwibagire kajya gakengeri kugira ngo mubandanye muronka amakuru ameze neza. Murabona umuntu turi kumwe ngaha, murabona yuko twahishikiye. Guys, mugumane nanje rero kugira muronke amakuru ameze neza. Babalao, vipi? Ya salade, man. Meze neza? Eh, ni salade wa Ya, ndabona kwanza ya, waberewe, big up sana, bro. Ntegerezwa. Eh. Eh, nambitswe na Muji Fashion na Starboy Fashion. Iyo style nuko tutari tuyimenyereye. Bo iyi style nashatse kugaragaza ya 11 mai ya Bobu yarapfuye, asigaye rasta. Ah, kwanza big up sana kwisetsa uriko urakina mekanisi. Asante sana. None ukuntu uriko uraraba abafana, ukuntu bakurindiranye gushika, Babara, wiyumva gute? Vraiment, jewe n'umunezero kuri jewe, ni umunezero ugeretse ku wundi, kuko tuva mu bwiza tuja mu buyenzi, tuja mu bundi nyene, tubyumva. Urumva, ni umunezero vraiment kubona ingene uriko urakora ibintu abantu bakabishima, ni nuvuga yuko the proudness. Babara tumubonye avuye mu ihuriro, ariko ubu tubonazananye inguvu zikomeye cyane. Kuri wewe ubona ubiha agaciro akahe, canke wiyumva gute ukuntu abafana bariko barakwakira nk'ukuntu wahora mu ihuriro? Ubibona gute? Nimba Ihuriro TV batubereye indyarya, abafanzi si indyarya, abafanzi ni nk'abajiji, abajiji kuraho kuri. Nimba narakora muri Ihuriro TV bazi ati Gasore ariko arakora cyangwa Yasone ariko arakora, urumva ivyo yuko ndi out of Ihuriro TV, bagomba bavuga ati Gasore niwe mwiye tuma tubona, urumva ibikorwa ni bya bindi nyene Gasore, ahubwo bakaca bantege kurusha. Ndabashimiye abafanzi vraiment, abafanzi bacu bakurikirana, abafanzi ba comedy mu Burundi, abafanzi b'impano z'Abarundi, z'abajene b'Abarundi, kubona ingene bashoboye, kandi novuga yuko batadushigikiye, badushigikiye n'izindi nguvu nyinshi, doublement, barasumbigiza mbere. Ya, Babarawo, mbega kuri wewe kuba waciye ugumana na wa muhungu ya Sony, mwaragumanye, kuki yagumye gukurikira wewe? Byagenze gute mbega? Bashobora ko ngo yaciye kumankurikira, no, Yasoni ni umucousin, ni umufrère, ni umucollègue wanje, urumva rero bisigura yuko iyo turi hamwe tuba turiko turarabira hamwe ibintu byose niko biragenda. Arakuze, ndakuze, afise Yasoni Official kuri YouTube, nanjye nkagira Ismail Gasore Comedy. Kugira rero babe barabikora. Ya, basha mugire subscribe, maneka manekazo kuri Ismail Gasore Comedy na Yasoni Official. Tubandana tubaha ibishasha bishasha, ubwiza bugeretse ku bundi. Ebana, ukuntu abafana be bakurindiranye, mbega ukuntu baguma bakurindiranye igishika, winjira ryari, bro? Ega bavuga bamiramitwa. Mvuye kubaramutsa mu kanya. Urazi ukuntu bakunda. Mvuye kubaramutsa, mvuye kandi kuri CNN. Okay, mbega iryo saison ya mekanisi, turabonye ibintu bica ku maréseaux sociaux, we bana ngo niyo ngo ni copie yijyanye yo muri ntuze ihuriro, bivuga ku iki? Abo onye abo babivuga nabaye usika kagwe nyene, sika kagwe nyene. Oya, ni umuntu nyabaki akora akazi nyabaki yabivuze. Nabibonye kuri réseaux sociaux, bivuga ku iki? Oya, ndakeneye kumenya exactement Je uwavuze ivyo nabibonye kuri bintu. réseaux sociaux. Ah, iyo réseaux sociaux ntabonye, izo ntabyo nzi, tubyihorere. Gasore, rest in peace. Icyo nzi yuko wow. Ivyo Icyo nzi, mécanicien ni série shasha itandukanye cyane Bisangamani, eka Bisangamani ni gwanje, Babalao ni gwanje, nyinshi ni gwanje. None Bisangamani ko tubona igira isubira isohoke, ubona gute? Burya hariko asohoka ibindi bamodifye atari gwanje, kandi urabona ko Bijya nivyo bamodifye. Babimodifye, barabicurika ukuzi Gasore ngo yarapfuye aca wenyine. Eba. Burya si byo, yari ubeshi, ni futi futi x au carré. Okay, bakunzi ba Gasore, mwumvise yuko ebana Bisangamani ngo ariko bariko barasohora, mwabibonye. N'ubu twarabonye ibintu bagira basohore, ijya ni copie. Ati? Bisangamani ni copie rero, bose ntibazo. Ahubwo rero nibo bayigize copie. Nibo bayigize. Bayigize modification, sina copie. Bakopya, bayigize modification y'uburofa, barabyonona, sina Bisangamani. Okay, Gasore, merci sana. Kwanza ndagusabe ebana ubwira abakunzi ba KZ TV bagire subscribe, bro. Yes, amanega manigazo watagwa ntinza kwani polisi barasamba tarolomba, bakunzi ba KZ TV. Kelvin is hot, yo. Urumva rero muzika mwitira amazina y'abatiya bari Kelvin is hot, KZ TV, King JM, yani Javan, nawe ngira Is Gas TV, Sinari Gasore TV. Ah, niba yo subscribe, niba yo subscribe ngaho kwiswe Gasore Comedy ya Sono Official na KZ, tubanza abandi ya subscribe kugira ngo mushobora tubonga ama exclusive n'ibindi bya exclusivity. My God, lamba lolo. Bana, mwabonye twari kumwe na Babarawo aho yaje kuryohera abafanzi ukuntu bamurindiriye. Guys, ni ibintu bikomeye cyane. Hariya twari kuri KZTV. Mwakoze kuguma mutuba hafi, mwakoze kuguma mudukurikirana. Icyo nobabwira rero, mugire subscribe kuri YouTube. Guys, mugume mutuba hafi kuko ibintu bigiye kuza mu minsi. Boa, boa.